Юха со окху Европе хьавеара со цу хенахь, мелла иштта цхьа хьахгамо сан яцара, цхьа нохчашца всё равно и вирдаш, и хӀумаш дуй, цаьрца всё равно хьахгамо яцара сан. ХӀунда аьлча бусалба динехь иштта мегаш дац нахаца вон хила, и муха валахь мегаш дац и бохуш. Цу хенахь цӀено бара шун нохчий, всё равно и ваххабисташ бу бохуш, иштта бацара шун, иштта боьха тахана санна боьха бацара уьш. И боьха бохург хӀун ду? ХӀуъа дийр долуш, хӀуъа мила вуьйр волуш, доьха цӀена хӀуъа юьйцуш, оццул хьерабевлла тахана берш. Цу хенахь иштта бацара уьш, цу хенахь даже 2001, второй, третий, четвёртый, оцу деа шар чохь даже кадыровцаш буй гӀазкхашца дехьабевлла. Царна а хӀума ца дора нохчаша. ХӀинца гӀазкхи хьабохуш колонна хьайогӀуш ю-кх. Оцу колонна цхьаъ дан гӀерташ нохчий белахь, оцу колонна юкъахь нохчий нисвелчи, дӀайогӀуш я-кх и колонна. ТӀаккха оцу кадыровцаша тӀемалой кӀелхьара а бера шун дукха. Инзаре дукха тӀемалой буй, именно и ваххабисташ буй, уьш дуккха кӀелхьарбера шун оцу хан чохь. Но гӀазкхашна гучуделира и хӀума. ГӀазкхаша и Кадыров Ахьмад волу хан яра и. Иштта бара нохчий цу хенахь, всё равно гӀазкхашца бевллехь, ваххабисташ бевллехь, нохчий вовший иштта оьхьаза бацара, иштта гена бевлла бацара. Это русские узнали. Иштта нохчий муха балахь, всё равно шай нохчалла тӀехь бу, шай нохчичун хӀума дийр долуш бац аьлла. И тӀаккха цара вообще оьхьаза даьккхина ду и тахана. И шайца бевлларш хьерабе цара, и царна дуьхьал болу радикализм тӀехевшинарш хьерабе. ГӀиллакха, гӀуллакха, нохчаллехь массо а хӀуманах дӀахадийна цара и ши сторона дуй. Цундела вовший хӀуъа юьйцу, хӀуъа дан а до, хӀуъа теш бехк бо, хӀуъа леладо. Цундела со тахана самаваьлла оцу хӀуманах. Сайн тоьачул самаваьлла. Со кху Европе хьавеачу хенахь, и Эмират юьйцуш бара нохчий. И Эмират юьйцуш, хӀунда дина митинге ваха мегар дац, хӀунда дина Ичкери байракх тагут ю, ва хӀунда динарг ю бохуш, и пал бара буьйцуш. Я это помню, где-то 2010, 12, 14 год хан ю иза. Сирия и движение йолаялалц. Всё равно сан цхьа бала бацара цара уьш дийцчи, сайн лаха митинге гӀур ву со, сайн лугӀу, сайн Ичкери байракх, всё равно яра-кх сан цара хӀуъа Эмират йийца, ца йийца. И потом в Сирии началась эта война. Со Сирия, оцу сирийчуьнца поддержка еш вара со. Цара митинг, дуьххьара митинг йича, оцу Асадца герз тоьхна цара митингехь цхьа нах байина, иштта йолаелла ма яра церан и стычка дӀайолучу хенахь. И появилась этот ИГИЛ, короче, и нах багош, и цхьа изменникаш лелош, цхьа цецваьллера со цунна, кхара хӀун лелайо, я уьш хӀун деш бу уьш, вообще хьерайовлла хӀумаш ма ю бохуш. И вай нохчий а бу-кх, кхин а цара ял чӀогӀа хьера а бевлла, уьш и поддерживать деш. И мне один скидывает, сурт кхуссу-кх суна. Вай нохчи вуй, иза ву-кх Ичкери байракх охьа а кхоьссина, цу тӀе ши ког биллина, ши ког цу тӀе дӀа а хӀоьттина. Сурт хьакхоьссина ду. Эццехь вообще чам баьлла сан цу нахах дац. Это 100% нечисто. ХӀара 100% гӀазкхаша леладойтуш хӀумаш ду. ХӀара Ичкери пачхьалкх шен ден мер яхийта лелош хӀума ду, хӀара ша дерг, хӀара цепочка яла. Иштта эцхьена дуьйна дӀа убедиться дина аса оцу хӀумашах дац. И теперь я понимаю, ша дерг гӀазкхаша хьалеладойтуш хӀумаш ду. ГӀазкхашна выгодно ду тахана нохчаша шариат и исламский государство и хӀумаш дийцар. 100% на руку России. Иштта хӀума ду-кх шуна, со ваьлла шуна. Оцу, Дела реза хуьлда, Мурад, оцигахь цхьа юьртахь вара цхьа молла, только жамаӀате молла вара. Цхьа шина хӀума тӀедаьлла дан гӀерташ ву, вистхила гӀерташ ву со. Цо иштта шолгӀа тӀом болалуш бу, тӀаккха иштта олуш ву со, Делан ма оьшуш бацара, хӀара первыйниг дӀабаьлла чӀогӀа цхьа дезина ца долуш Ӏаш долу, хӀинца оцу второй тӀаме юккъе чу ма къиза хир бу хӀара. Цхьа иштта цхьа дог диллина, хӀун дича бахьа дара, дӀаваха веза кхузара бохуш, ара иштта семьяш хьаэцна, дӀаваха веза кхузара бохуш, и ойла ю коьрта чохь. ТӀаккха Делахь, цхьа иштта цхьа а вер вацара те, иштта цхьа, иштта и бакъо луш, цхьа иштта дог хьостуш, оцу юккъера, хӀара вай тӀом бац аьлла, хӀуъ аьлла, аьлла, иштта тӀедахана тхо хаттар дан. ТӀаккха цхьа чу дахана, иштта автомат ю кхуьнан, лаьтташ разгрузка ю. Иштта дӀа бала бийци кхо, Делахь, и хала Дела бали, и первый тӀамехьа, иштта цхьа сингаттам ца болуш, иштта цхьа дӀадирзи хӀара, иштта цхьа чӀогӀа и так дог ца догӀура хӀинца, хӀун дича баха хета, иштта дӀадан гӀерташ дара тхо. Сайн дагахь иштта цхьа доьша а доьшуш, дӀагӀур ву аьлла дац, цхьаьна поступить дийр ду бохуш. Иштта хӀун дича бахьа дара? Вай, шу полностью бакъо ю дӀадаха. Цхьа шеко яц, шу дӀадаха бакъо ю шайн луучуьнга. ХӀара дуьне даа бакъо ю шу, цхьанне совцо бакъо яц. Ну, шу доьлхуш лаьтташехь, жоьжалте доьлхуш ду шуна, аьлла, элира. Муха цец, муха жоьжахати? Иштта аша хӀокху гӀуллакхана букъ баьрзина шу дӀахьахь, жоьжахати гӀур ду-кх шу, аьлла дуй. ТӀаккха дӀаваьлла, делахь, хӀинца аьлла дац, резко коьртачуьра, хӀу, цуьнан ас тёрки царна резкая мысль дӀаяьккхи ас, дӀавахара. Жоьжахати вахаза йиш яц, аьлла. Иштта тӀаккха цхьа, иштта оцу гӀала чу кхаа-беа баттахь цу гӀала чу чекхдевлла. Массо а тила а тилина и меттигаш ю, цхьа хан йолу-кх, где-то в 2006 году иштта араваьлла хьаван нисло. Кхуза хьавеача, кху булахь ву-кх. И дийцина, и къамел жоьжахати дӀагӀур ду аьлча. То есть он, оказывается, сразу сорвался оттуда. Цхьа а гӀали чу а ца вуьйцу, ой, хьо кхузахь ма ву, хьо велла вац хӀинца, дийна муха висна хьо? Иштта, хӀа, дӀавала сан ваша, хӀун аьлла динарг, чӀогӀа цомгуш ма хиллера со. И ма хиллера, важа ма хиллера аьлла, ответственность, жоьжахати вахар, ответственность снял с себя. Ши дош аьлла. Это, а хӀара бераш, тхо санна болу уже, тхайн вовшах кхаьчна даккхий бераш ду, тхо стам чу кхуьйсуш ду, дац. ТӀаккха иштта и нах цхьа агӀор и ю, тӀаккха эр ду-кх цхьаммо, делахь, и религи ма яц и, сан ваша, и шен цӀена, шен амал йолуш адамийн ма ду, динехь иштта ма ца боху. Значит, цуьнан дин ца хилла хьуна цо дуьйцуш дерг, ийман кӀезиг хилла. Хорошо. Динехь дийца волавелча, динехь ду и цара и дуьйцуш долу динехь, цхьа и вара президент Шалжи, дац, Руслан Закриев Шалжи. При Дудаеве создатель, и даже и плакат язъеш шайна, нах, цо церан чохь вара дац. Ас и хӀунда язйо ахь бохуш, дац, кхин питана ма бу хӀара бохуш, а беш бе бохуш, заткнули меня. Жима хилар тера. ХӀун ду вара, и цуьнан юха выступление компьютер чохь, YouTube чохь. Оцу хаттарш деш вуй, оцу радикалшна дуьхьал хӀун дийр дара те, царна дуьхьал даккха сопоставить хӀун дийр дара те бохуш, как будто царна сопоставить дан хӀума доцуш санна царна. Уьш цӀена хуьлуш оцу дин тӀехь, церан дин цӀена деш, иштта цхьа кеп хӀиттайо цара. Оцу молларчашка гӀоьрташ цхьа встреча еш, цхьа сюжет ю церан. Как раз таки любой хӀокху къоман дӀа а гойтуш, камера тӀехь дӀа а гойтуш, уггар шу ву бохуш волу, ийман, исламехь и дин девзаш верг хьа а валаве, хӀара лично, хӀара тхо оцуьнан доказать дан, шу нийса ца хиларна, доказать дан, дуьхьал хӀитта долуш ду-кх. Цхьа а шеко йоцуш дуй, аша лелайо религи юй цуьнан дуьхьал. Шу харц хиларна, но аша и къобал дийр дац, шу догӀур дац, я тӀе а лоцур дац аша. Цундела царна дуьхьал даккха шорта хӀума ду шуна, церан дина а дац шуна цара леладеш дерг, я кӀеда а яц шуна цара лело. Одни преступления и бандитизм, неудавшие, неудачники ду, я сказал бы. Цундела и нах шалхо лело эхь хетар долуш нах бац уьш. Юха тӀаккха нохчий гӀиллакх дуй, как раз ас шуьга дӀабоху шуна шу вахабняк. Как раз таки и нохчий гӀиллакх дуй, Ӏадаташ, гӀиллакхаш. И уьш ду шуна суннат. Как раз цул цӀена суннат дан а дац шуна хӀокху дуьнен чохь. Хаза оьздалгал, гӀиллакхал дац, хаза комаьршал дуй, массо а хӀума присутствовать еш ду шуна нохчашкахь дуй. Шуьга дӀа а даккхалур дац, Дала мукъ лахь. Шуна моьттург бакъ а дац, Дала мукъ лахь, ма хуьлу къахьоьгур ду оха, шайн дагахь аша а къахьега дуй. Шуна и дац, и Дала мукъ лахь, шу и чекх ца долийча, Нохчийчохь дуй, къахьоьгур ду оха дуй. Цундела хилахь шу дохко довлахь, дохко довла, шайн нохчий строй семья юкъе дӀахӀитта, ца хӀуьттий, шайн ваша вера бахара, шу ю наша вера, вы поклоняетесь не тому, а мы не тому бохуш дуй. И пример, и марха ер ю шуна, Дала мукъ лахь. Шуна как раз и марха йоккхур ю, аша и нохчий къам декъа гӀертар дуй, шу гӀазкхий лайш аша ма ер ю. Шу йохкийла йолу гӀазкхашийн лайш. Дац шу вовшен шайн бартахьа гӀуллакх деш ду. Шу массарна а шу гучудала, шу къоман пока хӀара нохчий къам сам мел ца довла, бесполезно шуна тӀехула каток хӀоьттар йолуш ю шуна. Каждый шу доьзалшна хӀоьттар ю, массарна хӀоьттар ю, сама а долий дӀа алаш ду. И питама Москвара хьабохуш бу. Москвара отделера хьадохуш ду, и питам нохчий байари, чубихкари, тӀапаз бахари. Это запугивать бари, тӀехь уггар эхь доцу, уже ойхьаз даккхари хӀара къам, хьуна тӀехь хуу дича а дац, в порядке простых вещей, хьоьга иштта цхьа диц а долича дац, кхечун тӀехь динера иза-м дика ду, со ца нисвелла цига бохуш. ТӀе а догӀича дац, ойза. Цу тӀе баьхна нохчий дуй, воккхачуьнга ваьхна-кх, то есть. Цундела иза вай тахана и хӀума кхетта а кхетта, вай потихоньку самадолу, вай государственность юй, вай государственность, вай суверенитет полностью цу некъа тӀехь дӀадаха дезаш ду. Нагахь санна оцу хӀума защищать дан деза, эццигахь хьалхалла деза къам, шайн уже нохчий охьатаӀаеш моментехьа, эццигахь дуьхьал велла, летта велла, эццигахьа, и бу уггар чӀогӀа дац мели, сий. Цундела цхьа сема хила, вовшен дукха деза, шайн гергарлонаш настраивать де, дохко дойла цу юкъехь хилларш, дохко бовла. Хаза вовшийн ненан дог хьаста. Оцу дай-наной реза хир долуш хӀума ца леладой аша, вы не на правильном пути. Вы полностью. Но есть такие случаи, дай-нана кхин Ӏовдал долуш бераш ял. Да, Аслан, цу идеология дай-наной хӀума я яц. Абсолютно согласен.